Ég voli stig hérna í árbænum eftir að komist tvisar yfir í giskaði, séu svona nokkuð svekkti með að hafa ekki klárað þetta? Já, ég fullið því. Við vorum í kjörstöðu sem leik nokkuð oft með þess að klára leikinn en því með það gekk ekki. Hvað var að klika og var til þess að við náðum ekki að klára þetta? Mér fannst við svona, þegar við vorum komin aðeins nær markinn er að tóku við svona rangar ákvarðanir og svona alltaf fá okkur sérstaklega setni markinn var mikið vel að marka. Þessi tölfræði, ykkur gengur erfilega að vinna á útivöllum, þetta eitthvað að tröfleikur? Nei, ekki veit. Einum henni sem pæli henni er þið. Hafið eitthvað skýringar á þessu? Á hverju? Hvað illa að ganga útivöllum hjá ykkur að vinna lengi? Nei, ég sjálfst þið hefur enga skýringa á því, sko, það ekki nokkra. Þarna framhaldið í deildinu, hvernig lístur það? Mér líst bara vel á það, við fáum núna frí í einhverja viku frá deildinu og þannig að við verðum að koma bara klára í deildinu aftur. Skemmtilegur laugardagur framöndan sem er bikarúrslitaleikurinn, annað árið í röð, það lítur að vera spenna í mannskapnum fyrir því. Já, ég tímalaust og nú förum við að undirbúa undir það og hendum þessu leik frá okkur. Þetta er það frábær leikur, stærsti leikur sumarsins og gaman taka þátt í honum. Það er eitthvað trufla menn í dag, vitandi að sá leikur á næsta leiti? Nei, ég held ekki. Ég held að allir íþróttamenn þeir fari í þá leiki sem eru á þeirri stundu til þess að leggja sig fram og gera allt sem getið þeim leiki. Ég held að sé ekki að spáði það að gera þetta morgun eða hinn. Ég held ekki.